No ta un secreto cu e griffier anterior unanimamente Parlamento a kita su persona for di trabou. Despues di e caso den corte, Parlamento a habri solicitud pa tur persona cu ta desea pa eherce e trabou importante aki, mas cu claro mester tin e cualidadesnan di conocimento pa por cay na remarca. E oportunidad pa eherce e posicion mas importante di Parlamento ta habri. Awor ta preparando pa un cambio y aire fresco den e posicion aki. Parlamento a habri un solicitud pa esnan cu kier solicita como griffier. Nos a pone den corant desde maart y ta asina cu un cantidad di persona solicita, como mas o menos 20 profesional, y nos ta bezig ta bay over awo den e paso di bay entrevista e personanan, invita nan anto pa bin pa nos pasa den e proceso aki. Mi por bisa cu esaki a bin despues cu aña pasa unanimamente Parlamento a retira e griffier di Parlamento dje tempo ey. Esey a sosode 3 di november 2014 pa motibonan di, entre otro, mal uso di fondonan di presupuesto di Parlamento pa motibonan personal y tambe pa inadecuaatheid pa e funcion cu ta cubriendo, y esaki despues di un investigacion basta grandi di parti di forensic, un investigacion independiente. Henter e procedura cu a wordo hiba ta uno cu a wordo cana corectamente, a duna e persona en cuestion su hoor en wederhoor, a lag'e duna su banda, etc. Ke men ful e procedura a wordo encamina y finalmente Parlamento a dicidi pa retire como griffier. Ex-griffier di Parlamento no a sinta keto, pero a probecha di nos leynan anticua. Una bes cu el a wordo retira, y naturalmente Parlamento una bes cu ta retira ta kita bo for di payroll di gobierno, pasobra bo no ta traha mas na Parlamento, el a bay den protesta, den bezwaar contra esaki, y naturalmente pa hecho cu el a wordo kita. Y significa ora cu el a bay hues y pidi pa den tur e tempo prome cu su caso wordo trata, si e por keda cobra na cas. Dus pa e haya su salario tur luna te ora cu e caso bin voor. Den practica, un bodemprocedure, un caso manera esaki por tuma un aña, por tuma un aña y medio, por tuma 2 aña, kiermen en esencia e no a gana su caso di retiro, paso e proceso ey ta loke Parlamento unanimamente a aproba y no tin discusion riba esaki. Loke si el a pidi ta pa keda cobra na cas, y esey ta loke hues a bisa ta bon a base di un articulo di ley di LMA, caminda cu por duna, por keda paga un ambtenaar of ex-ambtenaar un suma te ora cu su caso bin voor. Den tipo di casonan asina, hues por dicidi a base di un articulo cu tin ley LMA, y esaki no ta combini Aruba en general. Cu tin basta articulonan den e ley, dus di LMA, cu ta toca nos aparato publico, cu ta un ley basta anticua y cu na aña 2005 tin diferente articulo den dje of diferente puntonan cu lo mester por wordo adapta, cambia of kita. Cu no ta, laga nos bisa, articulonan cu ta al dia mas na momentonan aki, y na momentonan aki bo ta ripara cu un persona, berdad, y tin mas cu a wordo kita pa motibonan cu el a hasi robes, sin embargo tin cu bay keda cobra pa hopi tempo te ora cu su caso bin dilanti. Esey ta trece cu un, laga nos bisa, un ambtenaar schaal 6, maar den caso akinan, un ambtenaar di mas halto, ta cobra mas o menos kico un 135 mil pa aña. Dus si, por ehempel, e caso bin voor aki 2 aña, un persona ta cobra, por ehempel, ora 270 mil sinta na cas, ta warda. Pa varios aña ta conoci cu e ley di LMA tin diferente articulo anticua y awor a yega e momento pa haci e cambio necesario. Tanto cu no bin un solucion, ta e pueblo di Aruba ta wordo perhudica den tipo di casonan asina. Na final, ta nos tur ta paga pa tur e personanan cu ta haci uso di e ley aki pa por keda cas y cobra sin hiba nos pais padilanti.